¿Sueles tener dolores cervicales, cuello y además eres de los que aprieta la mandíbula por la noche involuntariamente? Pues en el vídeo de hoy voy a explicarte las relaciones cérvico-mandibulares y te aconsejo que te quedes hasta el final porque te voy a dar unos ejercicios que debes de hacerte donde vas a notar muchísima mejoría. ¡Vamos con el vídeo! Hola queridos y queridas, aquí estamos un día más. Hoy vamos a hablar de los dolores cervicales y seguro que tú estás viendo el vídeo porque sueles padecer estos dolores. Pero, dado que el dolor cervical puede tener muchos orígenes, hoy nos vamos a centrar en la causa relacionada con la articulación temporomandibular, ATM, y las personas que son bruxistas. ¿Eres bruxista? ¿Aprietas involuntariamente la boca por la noche o en algunos momentos del día? Hoy nos centramos en estas personas y hablamos de su relación con el dolor cervical. Como acabo de comentar, el bruxismo, ese acto involuntario de apretar la boca o hacer rechinar los dientes involuntariamente, no tiene ninguna función para nuestro organismo. ¿Cuál es la causa de este acto involuntario? La principal causa que se ha visto es el estrés psicológico, lo que nos va a desencadenar ese apriete dental, ¿vale? Esa contracción de la musculatura del cierre de la boca, que además, mantenido en el tiempo, va fortaleciendo e hipertrofiando esta musculatura, agrandándola, como ocurre en otra musculatura del cuerpo. Por lo tanto, se destaca en las personas bruxistas esta zona de aquí, el ángulo mandibular, un poquito más ensanchado y agrandado, más marcadito este ángulo, ¿de acuerdo? Otra causa puede ser una mala oclusión dental, ¿vale? Una mala relación de las piezas dentarias superiores del maxilar con la mandíbula o una alteración en el crecimiento de las mismas o alguna falta de pieza dental puede llevarnos al bruxismo, y cualquier patología a nivel de la mandíbula, de la articulación temporomandibular, será lo que nos lleve a dolor cervical. ¿Y cuáles van a ser las consecuencias de este bruxismo, de esta patología en la articulación temporomandibular? Serán desgaste en las piezas dentales, será dolor cervical, será dolor orofacial, cefaleas. También nos dará una falta de nuestro sueño reparador, ¿vale? Ya que dedicamos esa gran parte de la noche realizando nuestra fuerza, no nos va a permitir un sueño óptimo. También una artrosis precoz en esta articulación, problemas meniscales, aquí tenemos nuestros meniscos. Vemos que son diversas las consecuencias. Ahora os voy a hablar un poquito de esas relaciones anatómicas que tiene esta zona de la mandíbula con nuestra zona del cuello. La articulación temporomandibular, la mandíbula, que va unida al cráneo por esta articulación, es una articulación bicondílea que se coge aquí delante de nuestros oídos. Notamos los dos cóndilos, si abrimos la boca, notamos cómo se desplazan hacia adelante mientras abrimos la mandíbula. Ahí tenemos esa articulación temporomandibular. Son dos cóndilos suspendidos que encajan en nuestra fosa del temporal, que el hueso temporal está aquí, donde abarca el oído. Ahí están los dos temporales y ahí se cogen los dos cóndilos mandibulares. Está fijado por la cápsula articular, ligamentos, unos meniscos que mejoran
la congruencia articular y alrededor tenemos toda esa musculatura que hace la función de la mandíbula, que es masticar, deglutir, hablar, ¿vale? ¿Qué musculatura tenemos que interviene en ese cierre de la boca? Además, es musculatura pequeña, pero muy fuerte. El músculo masetero, que el músculo masetero va desde el arco cigomático, que es lo que conocemos como el pómulo, ahí, se coge, se inserta ahí en el arco y viene hacia atrás y hacia abajo, hacia el ángulo inferior de la mandíbula, ahí, ¿vale? Haciendo el cierre de la boca. También tenemos el músculo temporal. El músculo temporal se fija sobre el temporal. Pero luego ya tenemos esa otra musculatura que empieza a relacionarse con el cuello. Y es la musculatura que forma la base de la boca, la supraioidea. Aquí tenemos el hueso ioides, ¿vale? Que es como un semicírculo que queda suspendido ahí, y tenemos la supraioidea formando la base de la boca y la infraioidea que se va a abrir desde el ioides hacia abajo, hacia esternón, clavícula, incluso se va luego hacia atrás, hacia el omóplato, ¿vale? Tenemos toda esa relación que va uniendo la mandíbula con la parte del cuello y cintura escapular, el esternocleidomastoideo que se coge desde ahí, desde las mastoides, hacia adelante, hacia las clavículas y esternón, la mastoides que forma parte del hueso temporal, que ya hemos dicho que está aquí en el oído, ¿vale? Vemos toda esa musculatura que va enlazando la mandíbula con nuestro sistema cervical. ¿Qué quiere decir esto? Que cualquier alteración en la mandíbula nos va a repercutir en nuestro sistema cervical y viceversa. Nuestra postura, nuestra relación en la posición de la cabeza, cuello sobre nuestro cuerpo, si tengo la cabeza adelantada, va a repercutir también a nuestro sistema mandibular. Nos puede dar alteraciones en la apertura de la boca, ¿vale? En nuestra fuerza por las tensiones faciales, musculares. Va a haber una relación y una asociación, no podemos separarlo. Hay veces que repercutirá más, hay veces que repercutirá menos, pero vamos a fijarnos. Si yo tengo tendencia a llevar la cabeza adelantada, quizás nuestra mandíbula queda en tensión un poquito hacia atrás, tensa toda esta parte anterior de la musculatura del cuello. Voy ahí, mi mandíbula se esconde un poquito hacia atrás. Sabemos que hay personas que tienen esta zona más retraída y personas que tienen esta zona, la mandíbula, más sobresalida que el maxilar superior, ¿vale? Hay asociaciones con la posición en relación a la posición de la cabeza sobre nuestro cuello, cintura escapular y la posición de nuestra mandíbula y el libre movimiento de esta. Y en estudios se han dado los resultados de que ha habido una mayor prevalencia de disfunciones en la articulación de la ATM en pacientes con disfunción del raquis cervical, sobre todo el alto, ¿vale? De las primeras cervicales. He visto que sujetos con alteraciones en la ATM han tenido problemas cervicales en el 70% de los casos. Por lo tanto, nosotros los terapeutas no podemos separar, y siempre que vamos a abordar patología en la ATM debemos de reestructurar la cintura escapular con las cervicales, analizar la posición del cráneo sobre las cervicales y después ponernos a tratar la ATM y viceversa. Cuando nos viene un paciente con problemas cervicales, en algunos casos valoramos la articulación temporomandibular. Ahora voy a darte unos autoestiramientos para que te hagas tú en casa y que vas a notar muchísima mejoría realizándolo. Primer ejercicio, vamos a relajar la mandíbula, la dejamos
Y con las palmas, con la base, vamos a deslizar, vamos a realizar este movimiento hacia abajo desde el pómulo, ¿vale? Ahí. Deslizo, profundo, despacio, hacia abajo, ¿vale? Bajo y vuelvo. Voy a hacer 10 pasadas, ¿vale? Profundo, con la boca semiabierta, relajada. 10 pasadas. Y después vamos a hacerlo unilateralmente. Relajo y empujo hacia el lado contrario. Deslizo. ¿Vale? Eso. Muy bien. Haría 5 pasadas de un lado, 5 pasadas del otro lado, desde el pómulo. Eso. Bueno. Siguiente ejercicio va a ser fricción transversal, ¿vale? Con las yemas de mis dedos, de los 4 dedos, me voy a venir aquí al ángulo inferior de la mandíbula, donde se coge el macetero, y coloco ahí los deditos, vale, y voy a hacer fricción transversal. ¿Veis? Esto. Vale. Y luego cambio. Subo, doy un saltito hacia arriba y repito el mismo gesto. Rápido, transversal. Suelto, subo un poquito más arriba y estoy abajo de los pómulos del arco cigomático. Muy bien, ¿vale? Voy a repetirlo 3 veces, los 3 saltitos, ¿vale? Manteniendo unos segunditos este gesto, este movimiento transversal, ¿vale? Repito, y vuelvo a las 3 series. Y por último, vamos a irnos a la musculatura supraioidea, a la base de la boca, aquí abajo. Vamos aquí al ángulo inferior de la mandíbula con los pulgares. Me meto por dentro, ¿vale? Y deslizo hacia aquí, hacia el mentón. Voy por abajo. Deslizo adelante. Vuelvo otra vez. Con los pulgares me meto por dentro. Ahí. Creo que lo veis bien. Voy por dentro y deslizo hacia adelante. Es muy agradecido, ¿vale? Si eres de los que te levantas con el dolor en la zona de la mejilla y notas toda esta tensión, enseguida vas a notar un alivio increíble. ¿Vale? Y vamos a hacer 10 pasadas, 10 deslizamientos desde abajo, desde el ángulo, por dentro estoy en la base de la boca, hacia el mentón, ahí, ¿vale? Voy haciendo la forma del triángulo, desde ahí, pero no estoy directamente en el hueso, estoy por dentro, toco blandito el hueso, ¿vale? Molestará un poquito, pero luego irás notando cómo es agradecido y se va relajando toda la estructura, ¿vale? Muy bien, podemos acabar con esta musculatura del esternocleidomastoideo, ahí. Podemos pellizcar un poquito y deslizar hacia abajo. Esto, ¿vale? Lo pellizco. Puedo inclinar como lateralmente hacia el mismo lado. Cojo el vientre muscular y deslizo
hacia abajo. Y haremos también 10 pases. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Yo creo que te habrá resultado muy útil y que les harás un gran favor a otras personas compartiéndolo. Dame un like, suscríbete a mi canal porque seguiré colgando más vídeos interesantes para ti. Y sobre todo, activa la campanita de notificaciones que la verás ahí abajo. Encantadísima de tenerte aquí conmigo viendo el vídeo. Por favor, déjame en comentarios si alguna vez has tenido este tipo de dolor, si eres bruxista, cómo lo vas manejando en tu día a día. Y seguiré colgando vídeos útiles para ti, ya lo sabes. Me encanta tenerte conmigo.